ojcem Joseph Westpadowi, idę swoją drogą. Nikomu nie pozwolę przekraczać granicy mojej wolności. Pamiętaj, ziom, ja nie mam litości dla wrogów, niszczę ich jak święty Jerzy Smoka. Zapamiętaj na imię, jam ludzka istota, jam prawda objawiona i mądrość Talmudu. Totem twoje ścieżki tych rewirów budu, jam kalendarz Majów na nowo liczony. W imię moje będziesz tu dzisiaj ochrzczony. Podążaj za mną, podążaj za mną, ta ziemia wyda nowe ziarno. Podążaj za mną, podążaj za mną, ta ziemia wyda zdrowe ziarno. Cześć ludzie! Normalnie, zanim jeszcze zapobowali, miałem tylko dwa problemy. Jak nawinąć hajs i jak go wydać. Dokładnie, jak śpiał ten czarny, nie? Don't worry, that did be happy. Don't worry, be happy. Raz się żyje, nie? Nie to, co mój najlepszy ziom ze szkoły poszedł robić do McDonalda. Ciężko haruje, 12 godzin na dobę, nic nie kumam fraje. Nie dość, że stoi na niewłaściwym peronie, to się siadnie do tego pociągu, co trzeba. Musisz wiedzieć, Czeku, o jednej rzeczy. Jak chcesz być gracz, nigdy nie możesz zapominać o tym najważniejszym, o super szulerze, o Bogu. Bóg, Czeku, stworzył Czeka na swoje podobieństwo. Chcesz się nauczyć żyć? Żyj jak Bóg! Czekaj, tak, no! Funk so brother, right about now! Funk so brother! Nie smaży hamburgów, nie daje sobie w żyłę, nie pali kratu, nie, Czeku, nie, nie, nie! Bóg budzi się zajebiście wypoczęty każdego ranka. Patrzy się w dół i normalnie sobie śpiewa jak krawat przy goleniu. Świecie mój, cóż ja z tobą dzisiaj uczynię? Świecie mój, cóż ja z tobą dzisiaj zrobię? Normalnie, tak sobie śpiewa, nie? I sobie myśli. I przychodzą mu do głowy różne boskie myśli, na przykład. A może jakieś trzęsienie ziemi, albo tsunami, albo powódź, jakiś jest to taki czyli zajebiście znudzony. Albo Bóg może sobie myśleć inaczej. A może zderzę kilka pociągów w Indiach, rozjebie trochę gównojadów, nie? Albo, czekaj, Bóg może sobie myśleć alternatywnie wobec poprzednich dwóch sentencji intelektualnych i myśli sobie tak. A może jakaś zajebista nowa zaraza rozpuszcza ją po ciotku, pederastach i przedłużaj chwilę konania w miesiące i lata. Myśl, czekaj, Bóg to jest gracz, on lubi akcję. Iron Man! Ty, co ten ojciec, Iron Man! On lubi heavy metal. I on lubi być na haju, ale nie, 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 nie! Nie, nie, nie! On do tego nie potrzebuje prochów, Czeku, nie. Bóg prochy normalnie wymyślił dla ludzi. Niech ich kurwa żera i chuj!